La nuit est douce, la lune est rousse. Ma voiture est poussée par un instinct primaire, instinct bestial. En roulant, je déroule mon répertoire en cherchant celle qui domptera l'animal. Animal animé d'une pulsion sauvage, on m'agronde d'un orage érotique, hypnotique. Besoin d'évacuer cette pression lubrique. En écoutant sa voix douce et sexy, les démons du sexe m'assaillent par convoi. J'accélère la turquoise, les réverbères m'assomment de leur marteau de lumière. Dans ma tête, tout est flou, tout est fou. Le fou va prendre la reine, le reste, je m'en fous. À 130, le périple, tel un spermatozoïde. Je fonce comme vers l'ovule, programmé comme un droïde. Impossible de cogiter, je vais coïter. Je suis agité à l'idée de l'accueil comité. J'arrive à son bâtiment, puis apparemment à son appartement, appartenant à une déesse du sexe de 45 ans. Elle m'ouvre la porte, emporte, j'artèle. La pression est forte, ma demoiselle. Dès que j'ai vu, avec son superflu, j'ai pensé au cul en une très belle panthère, une vraie sauvage et douce. Luxurieuse, malicieuse, délicieuse, curieuse, vicieuse, gracieuse, précieuse. Elle me sert un martini, vient me taquiner, on rigole et gonfle doucement mon taquini. Elle me demande si la différence d'âge me dérange. A ton avis, je serais pas là sinon, bel ange. L'âge n'est qu'un chiffre, elle est chez ta bouche, me démange. Elle me dit qu'elle a faim, je dis vas-y mange. Sur ce, elle s'exécute doucement, me regardant, dans les yeux me fixant. Je bascule la tête en arrière et par la fenêtre me fixe à lune rousse. La nuit est douce, soirée sexy, ouais, avec une inconnue. On se découvre, on se met à nu, juste elle et moi seuls dans cette grande ville. Sur cette terre, en cet univers.